Aquesta cançó és una història d'Aulas i adeus, del viure, del morir. És una història sobre el que perdem i el que queda per sempre. There's a blood red circle in the cold dark ground, and the rains fall down. Church goes slow, I can hear the organ song, congregation's gone, my city of ruin. My city in ruins. Barcelona! Sweet bells of mercy drift through the evening trees. Young men on the corner like scattered leaves. Barcelona! Estem aquí, llavors ells estan aquí també.